ignition switch replacement. First step, down this part, carefully with two hands. Now, two screw, 1 and 2. T20 Torx. Second hand safe screw. Second side. Okay. And last screw is under steering wheel. Here. Now carefully, opatrně. A jsme tu. Uzamkněme si to tu. Tak. And now, two sides. Here and here. Insert my special tool, klinec a ihla, injection and forehammer. Klinec nevím, jak sa poví. Ihličku lepše sem. Klínček lepší sem. To je cítiť, ale teraz to necítim. You can feel. Okay. And now, please, before remove switch, remove connector.
push and pull. With 2 hands, please. Okay. Tak toto vypadá. Tak. A je tam málo miesta. Dobre. Tak to mám. And now od seba and pull out. Okay. This one and second is air. Čekaj, tak toto je. Vidíš, tu je druhý. One and second side. Není to úplne rovnobežné. Jeden bol tu. Klinec tu, here. And second side center. Here. Press and pull out. Drážku není vidět, ale je tam. A toto otáča kľúčikom, koukaj. To teraz nič neurobí. Vidíš? Nothing. Zaskočí. Now is rainy day, človeče. Now simple. Ignition off. Simple insert. Click tone. Connector. Svícíme si. Click on 2 and start car. Sčírače mi idú.
bag of parts and have a nice day. Hi.